Diyos marhay na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text. Kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos, mabalos po. Maluhod kita. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatean minaan padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man yato sa satuyang mga pamibi ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Lorraine Pia, ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Minda Pineda and family, for guidance, good health, safety, and enlightenment, ni Marites Baco. Pasasalamat ni Bong and Jean Gapayaw and family, ni Fabian Fedelino. For a happy Mother's Day, ni Attorney Malvar and family. For my mother, ni Jenny. Pasasalamat ni Vetlana Solano. Pasasalamat man ni Leo and Cynthia Ramos, ni Mr. and Mrs. Teotimo Lobiano Jr. and family. For the gift of life and birthday blessing of Arturo R. Perez, Sr., dulot ni Ne. And pasasalamat ni Aida Grifaldeo and family. Espesyal na mga kahagadan. For all the blessings and protection received and for safe travel. Dulot ni Edna Torre and family. Espesyal na kahagadan kan Garcia family. For good and spiritual physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For guidance and in honor of St. Jude, Ninsarong Anonymous. For the promotion of Delphine Rian Ante and UPCAT exam of Marian Faith Ante, ni Marites
Baco. For birthday blessings ni May Ann Toledo. For good health of Leticia ni Joy. To pass the exam ni Robert Beverly Jenin Lazande. Special na kahagadan ni Kat Salcedo. For John Carl J. Quinto, kan Quinto family. For spiritual guidance ni Mary Ann B. Patricio. And for board exam ni Harmon Lloyd Maronilia. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. For Samuel Natividad, Edgar, and Benjamin ni Eddie Andes. Ki Joel ni Ligaya Dagiso and family. Ki Pope Francis and all poor souls in purgatory. Kan Asupardo and Cantara family. Ki Froilan and Ruben ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Ki Marciliano kan Altea family. For all souls in purgatory ni Minda Pineda and family. For all souls ni Tita D. Imperial. For Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gehino, Andrew Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asupardo and Cantara family. Ki Carmen, kan Apun family. For death anniversary of Alfredo and Sakalag ni Lourdes. Asin Salvacion, kan Marcalino family. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Jing Gapayaw and family. For all souls ni Tet Dumelod. Ki Romer Francis, Nicole and all souls ni Robert Beverly Jenin Lozande. Ki Vicente ni Lania Sol. Ki Arnie Sr., kan Emproso family. Ki Ronald Rosario, Arthur and Benito ni Sarong Anonymous. Ki Hilario asin Gloria kan Monreal's family. Ki Lina ni Janice and Paula. Ki Gregorio ni Gail and Bahia. For 40 days of Gaspar Sr. kan Bakizal's family. Ki Sofia and Jumedes ni Jovi de la Torre. For 40 days of Nilo and for the soul of Lerna and Tita kan Cabiles family. Ki Florentina ni Ralph Gorobaw. Kife and Facundo, Julieta and Roger kan Molinas family. Ki John Carlo kan Repia family. Ki Jaime and Janine Jr. kan Loresca family. Ki Noel ni Marilu Asupardo. Ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family. Ki Raytan and Raya and Emmy ni Remy Revenque. Asin ki Maria ni Emma Dantes. Sigiraray mga tugang ko kay Kristo, Diyos marhay na aga po sa indugabos. Ngunyan, iyo ani kaapat na Domingo, kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Isiring man ngunyan, iyo an Domingo, kan marahay na pastor. Asin ngunyan man po, kaaldawan kan mga ina, asin aldaw kang pagpamibi sa mga bukasyon sa pagpadi asin sa pagka-religyoso. Magtirindog po ang gabos sa pagpuon kan Eucharistia.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Once again, this fourth Sunday of Easter, we call Good Shepherd Sunday. Si Jesus na sa tuyang marhay na pastor, inaataman kita, ginigiyahan kita, tanganing tawanin buhay. Nagsasarig ki Jesus, ako untaan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Sarabay kita, Kukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kainasan. Kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kainasan. Kamurawayan sa
mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, daraha kami sa pakisumaro sa mga langit nun na kaugmahan, tanganing an mapakumbabang aripumpon, makaabot duman, kun sain an pusuanon na pastor, enot nang naggikan. Huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, pinapahiling sa to an isog buot kan mga enot na Kristiyano sa pagharubay kan marhay na bareta sa tahaw kan persekusyon. Maski ngani an iba dai ako, dakol na mga hentil ang nag-ugma asin kinugos ang tataramon kan Diyos. Lugod kita man maging maisog na ihiras ang satong pagtubod asin magtiwala sa plano kan mahal na Diyos. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Perga, nagdago si Pablo asin Bernabe sa Antioquia nin Pisidia. Kan aldaw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga saka nagtukaw. Pakatapos kan pagtiripon, dakol na Hudiyo saka mga bakong Hudiyo na nakumberter sa Judaismo ang nagsunod ki Pablo asin ki Bernabe. Tinukdoan sinda kan mga apostol saka sinabihan na magpadagos na mamuhay sa biyaya nin Diyos. Sunod na Sabado, haros gabos na tao sa banwaan ang nagduman sa pagdangog kan tataramon nin kagurangnan. Kan mahiling kan mga Hudiyo ang kadakol na tao, nauri sinda. Kaya diniskuter ninda si Pablo saka sinupog. Alagad, urog na nagkusog ang buot ni Pablo asin ni Bernabe. Sinabihan ninda ang mga tao, kaipuhan na sa saindong na ipahayag ang tataramon nin Diyos. Alagad, huli tadain nindo iyan inako, asin dain nindo ibinilang ang saindong mga sadiri na maninigo sa buhay na daing katapusan. Maduman kami sa mga pagano, huli taan tugon sa mukan kagurangnan, iyo ini. Ibinugtaktaka na maging sarong ilaw para sa mga pagano, tanganing ibarita ang kaligtasan, sagkod sa mga puro kandaga. Pagkadangog kaini na ugmaan mga pagano, asin pinapamuraway ninda ang tataramon nin Diyos. Dangan nagturubod ang mga pinili para sa buhay na daing katapusan. Ang tataramon nin kagurangnan nakalakop sa gabos na lugar kan rehiyon na ito. Alagad, pinarabok kan mga Hudiyo ang mga lalaking namamayo, kan syudad asin ang mga babaeng ginagalangan, saka makidiyos. Huli kaini, pinasakitan ninda si Pablo, saka si Bernabe, dangan pinahali sa saindang teritoryo. Kaya pinagpag kan mga apostol ang alpog sa saindang mga bitis, tumang sa mga taong ito, dangan nagduman sinda sa Ikonyo. Ang mga paratubod sa Antioquia, napano nin kaugmahan, asin kan Espiritu Santo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karniro na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Bilog na kinaban, maugmang mag-awit ka sa kagurangnan. Maugmang maglingkod ka sa kagurangnan. Magdulok ka sa atubang niya, asin mag-awit nin maugmang. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Midbidon mo ang kagurangnan, iyo ang Diyos. Linalang niya kita, asin sa diri niya. Kitaan sa iyang banwaan, mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman.
Marahayon ang kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing kasagkuran, an sa iyang pagkamaimbod magdadanay sagkod paman. Kita ang sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Ikaduwang babasahon. Sa bisyon na pinaglaladawan sa pagbasa, mahihiling ang dakol na tawong nakagubing ninputi, nakatindog asin andam magsunod sa kordero kan Diyos. Pinapagiromdom kita kaini na sa tahaw ning kasakitan ang Diyos sa tuyang pastor. Magsarig kita sa iyang promesa asin makukuata ang kusog kaibahan niya sa mga pagbalo sa satuyang bukay. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Pagkatapos kaini, nahiling ko ang daing mabilang na mga tao hali sa gabos na rasa, tribo, nasyon sa kalingwahe. Nagtitindog sinda sa atubang kan trono asin kan kordero, nakagubing nin puti sa kamay mga kapot na mga sanganin palma. Sinasabihan niya ako, ini ang mga taong nakatagal sa makuring kasakitan, dinalabahan nindaan sa indang mga gubing, asin pinaputi sa paagi kan dugo kan kordero. Kaya iyaon sinda sa atubang kan trono nin Diyos. Naglilingkod siya, aldaw banggi sa laog kan sa iyang templo. Atamanon sinda kan nagtutukaw sa trono. Daina nanggad sinda magugutom o mapapaha. Daina sinda mapapasok kan aldaw o kan anuman na init. Hulitan kordero na nasa tahaw kan trono, iyo ang sa indang pastor. Dadarahon niya sinda sa mga burabod nin tubig na nagtataunin buhay, asin papahido nin Diyos ang gabos na luha sa saindang mga mata. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagsabi si Jesus, nagdadangog sako an karnero ko. Midbid ko sinda, asin sinusunod ninda ako. Tinatawan ko sinda nin buhay, na daing katapusan, asin daing nanggad sinda mawawara. Mayo nin makakaagaw sa inda sako, an sakuyang ama na iyo ang nagtausin sa inda sako, pinakadakula sa gabos. Mayo nin makakaagaw sa inda sa sakong ama. Ako, asin an ama, saro. Mga tugang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Jesus is our good shepherd, and we are his sheep. Asintanganing masiguro kan kagurangnan na dai kita mawara, itinugon niya kita, ipinagkatiwala sa mga pastor, mga padi, mga obispo. Itinugon niya kita kay San Pedro, who was the first pope of the church. Maugma po kita ngunyan bilang sarong simbahan sa biyaya nin bagong Santo Papa. We have a new pope, Pope Leo XIV. Ang ngaran niya po, Cardinal Robert Francis Prevost. Saro po siyang Augustinian.
Namundag September 14, 1955, duman sa Chicago, sa Illinois. He is turning 70 this year. Dati po siyang misyonero sa Peru, dating prefect kan dicastery of bishops duman sa Roma, and now Cardinal Prevost, has taken the place of Saint Peter as shepherd of us, the entire Catholic Church all over the world. Siya po ang ika-267 na Santo Papa kan simbahan. Ang mga Santo Papa po, pag nagtutukaw sa tukawan ni Pedro, minapili nin ngaran. And the name that they choose somehow sets the tone of their papacy. Halimbawa, ang nakaagi na Santo Papa na inot na sa ikaduwang buhay, Pope Francis, ang ngaran niyang totoo, Cardinal Jorge Mario Bergoglio. Pagtukaw niya, nakigkig ang simbahan, tadaipang nainot sa iyang nagpili nin ngaran na Francis. But he chose that name to remind us of Saint Francis of Assisi, ang santo na nabuhay sa kadukhaan asin pagiging simple. And we saw that in the pontificate of Pope Francis, sarong papa na simple, pasil ranihan, papa na nagdadangog sa tingog kan mga dukha. Now this new pope calls himself Leo the 14th. Sa Bicol, aapoduntas siyang Leon. Pero sumabuot po ining Leon, daiman nangangagat nin mga karnero. Mahalaga ang pinili niyang ngaran dahil ang nainot sa iya, the last pope to have chosen this name, Leo the 13th, da inalilingawan kan simbahan. Why? Si Leo the 13th po, haluyon ng Papa, 1878 sagkod 1903. Pero kan siya po ang Santo Papa, tinawan niya nin emphasis ang Catholic social teaching. Pinagirumdum ni Pope Leo the 13th na dapat ang ebanghelyo pigsa sa buhay, bako sa nasa laog kan simbahan, kundi sa luwas. Tibaad arog po kaini ang direksyon na gustong tahakon kaining bagong Papa. Si Leo the 13th, dinadangog ang boses kan mga manggagawa, dinadangog ang boses kan dukha, lalo na sa tahaw kan industrialization. Sabi ni Leo the 13th, dai pwedeng nakakulong ang ebanghelyo sa simbahan. Dapat darahon ini iuli sa satuyang mga harong, isabuhay sa trabaho, pati sa satuyang sosyedad. Digdi po kita minsan nagiiriwal. Igwa pong mga Katoliko na allergic digdi. Sabi kan iba, dapat ang ebanghelyo digdi sana sa laog. Dai ipagluwas dyan sa luwas. And then, they begin to start talking about this principle of separation of church and state. Siguro nadangog na po nindo iyan. Ang pakasabot kan ibang tao sa principle na ini, na dapat daidaan nakikiaram ang simbahan sa mga bagay na political, economic, social issues. Pero magayon pong adalan kung saan nagpuon ang principle na ini dahil bako pong arog kaiyan ang kahulugan kan separation of church and state. Kung naadalan tapuan sa tuyang world history kung paano nagkaigwang arog kaini, masasabutan na kaidtong panahon sa Europa, nakikiaram ang gobyerno sa simbahan. Bako ang simbahan sa gobyerno. Why? What was happening? Pigmamanipulate po kan gobyerno ang mga appointment kung sisay ang magiging Santo Papa, minapili man sinda. Kung sisay ang mga obispo, ang mga padi, they control church properties and revenues. Binabawalan ninda ang church activities. Kaya kan 17th to 18th century, paluway-luway pong nag-emerge ining principle of separation kan simbahan asin kan estado. Para sa to protect the church, not the other way around, not to protect the state.
tanganing i-protect ang religious freedom, bako sa nakan mga Katoliko, kundi kan man lain-lain na relihiyon. Buot sabihon, sa sunod po na madangog dindo ang separation of church and state, bako po yan pagbabawal sa simbahan na magtaram manungod sa politika. In fact, karapatan po iyan kan simbahan as in moral obligation kan simbahan. Kaya pasensya na po kamo kung pirmi na lang garo sirang plaka ang simbahan, kakaulit-ulit ka ini. Because it is the duty of the church to form our consciences. Bilugon, pormaron ang satuyang konsyensya, tanganing pag nagsasabuhay kita kan ebanghelyo sa luwas, aramta ang gigibuhon. Tamang-tama, ngunya na aldaw, Good Shepherd Sunday, sa aga, pirilian nin bagong lideres. Bago kita magburutuhan, tinatawan kita kan simbahan nin magayon na model for leadership. Mayong iba kundi si Jesus. Jesus, who is our good shepherd. Inot, sabi niya digdi sa ebanghelyo, my sheep hear my voice. Nadadangog ninda ang boses ko. I know them, midbid ko sinda, and they follow me. An marhay da apong pastor, arog ni Jesus, tataong magdangog. Pirmitang nadadangog sa local politics, masabi ang mga tao, midbid ko iyan, midbid ko ang kandidatong iyan, tatagadigdiyan sa mo. Kaya iboboto ko siya. Susuportaran ko ining tagadigdi sa mo. Pero bako dahil midbid mo siya, buot sabihon, midbid ka man niya. Tibaad aram niya, ang ngaran mo, pero dai niya aram ang tunay mong pangangaipo. Kaya magayon pong ihapot, tunay daw na midbid ako kan kandidatong ini, na nakikisumaro siya sa buhay ni, o malinaw na iba man ang kinakban kan kandidatong ini sa kinakban mi. Tibaad nagpapanggap siyang dukha dahil karampanyahan, pero pagkatapos kan kampanya, mayaman man ang sa iyang pagkabuhay, suhay ang sikmura, sa sikmura kan mga dukha. Is this candidate truly listening to the people? Ikadua, Jesus says, I give them life and they shall never perish. An marhay da apong pastor, nagtataong buhay. Bako sa ng mga regalo, kundi marhay na paggugobyerno. Sabi kan saro kong amigo, basta daan nagtatao ang sarong kandidato, pwede na iyan, iboboto ko iyan. Hababaon na po lugod ang standard ta sa sarong leader. Para sa tuya ngunyan, ang leader, basta nagtaong sobre o nagtaong relief, pwede na iyan, pasado na iyan. Alagadan marhay pong leader, da isa na nagsisimbag sa presenteng pangangaipo, short-term needs, kundi nagmamangno kan sa tuyang future, aram ang long-term needs. Kulang man po baga, ang 5 kilong bagas, tanganing mabuhay ang pamilya, ang kaipuhan ta, bakong nakapatos na relief, kundi livelihood. Kulang man po garo natawan sa nakita nin t-shirt, tanganing paklasihon ng mga aki. Ang kaipuhan ta, education na accessible sa gabos. In other words, genuine leadership is not just generous. Ang hinahanap tang leader, bako sa nang matinao, kundi empowering. Tinutukdoan kita na magsira, bako sa nang tatawan kita nin sira. And so we ask, tunay daw na ang leader na ini, ibinabangon kami hali sa kadukhaan o pinagdadanay niya kami na dukha, taking advantage of our poverty. Tanganing pirmi kaming nakadepende sa iya, pirmi kaming nakikilimos, nagahagad sa iya, nin ayuda. Finally, Jesus says, no one can take my sheep away from me. An marhay da apong pastor, pigpoprotektaran an sa iyang mga ataman. Da isya nawawara pag may problema, kundi naninindugan pag may kalamidad,
Pag may kakulangan sa community, igwa po kitang mga leader na pirming yaon sa special events, pero dai mo nahihiling pag igwang krisis. Magayon ihapot, sincero daw ang bubutuhan kong kandidato na maglingkod sa muya. O magayon sa na siyang magtaram ngunyan dahil naghahagad kan sa muyang boto. Dear friends, we are being asked to be discerning. It is our moral obligation as a Catholic to be a good citizen. An marhay na Katoliko, marhay na syudadano. Mapili kita nin mga pastor sa aga. Sa aga bago po kita mag-shade, mapangadji kita. Ipangadji ta po ang satuyang lideres. Ipangadji ta si Pope Leo. Lugod ining mga namamayo sa satuya, makaarog ki Jesus na marhay na pastor. Sincero, may kakayahan, may integridad. Let us pray for our government leaders. Let us also pray for our spiritual leaders. May Jesus, the Good Shepherd, be to them a role model. Tindog po kita, asin simbagunta ining tataramon kan Dios sa pagpahayag kan sa tung katolikong pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagselebrar ta po ki Jesus na marhay na pastor, asin mantang nagpipreparar kita para sa pirilian sa aga, darhon tapuan sa tung mga pamibi sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para kipapaliyon, ang bagong kasalihid ni San Pedro. Tanganing tauan siya, kang kagurangnaning kadunongan, kusog buot asin pagkadayupot sa pag-ataman kan simbahan, sa katutuohan asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang nasyon, urog na ngunya na pirilian, tanganing ang mga botante magpili nin lideres na onesto, may pagmakulog, asin na ninindugan sa ikakarahay kan kagabsan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na opisyal kan gobyerno asin mga kandidato, tanganing sa yumahan ninda ang mga gawi ning korupsyon, asin maglingkod na may integridad, hustisya asin pagkamuot sa mga dukha, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, ang komunidad kan mga karnero ni Kristo, tanganing danay na mamidbidan ang tingog kan marahay na pastor, urog na sa mga panahon nin pagkalibok asin pag-alangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, naghihelang asin nalilingawan, tanganing rangahon sinda kang kagurangnan, na dai nagpapabaya sa iyang mga karnero, asin tanganing kita, maging mga instrumento kang sa iyang pagkaherak, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today, in a special way, we celebrate our mothers. Rumdumuntaan sa tuyang ina, asinan mga babaeng nagtindog sa tuya bilang mga ina. Ipamibi nga to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama,
Hinanyuga ang mga pamibi kan sa imong banwaan, sa samuyang pagpreparar sa pag-utob kan sa mong katungdan bilang syudadano, papagdanaya kaming dayupot sa tingog kan sa imong aki, an marhay na pastor, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na sidbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal. Tanganing an padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Asinan karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo ang gurang, ipinat pamarentan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sa buwan na ikaw ang dato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong dumakagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Girong dumaan surugoon mong si Papa Francisco, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girum dumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pedro, ang gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa satuyang mainataman na pastor. Magdatungan ka
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, silimban ang kaburawayan, sa mga kaalaman. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you, peace. Meron kang Diyos na nagpapagalan, kan mga kasalan, kan ginapan. Kahirapi kami, Kordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginapan. Kahirapi kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan ginapan. Tawid kami, nin katulinongan. Uya si Yesu Kristo, ang satuyang marhay na pastor, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesucristo sa muya, tugang. Asinan kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo, kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kambilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa saimo sa muyang Diyos, banal sagkod paman. An kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O marhay na pastor, kaugaying antabayi, an sa imong aripumpon, hasinan mga karnerong tinubos mo, huli kan mahal na dugo kan sa imong aki, papagkanigoon mong tipunon sa mga sabsaban na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw muna po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Subcommission on Vocation, SPFY. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,690 pesos and 50 centavos. Anaambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,786 pesos and 75 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,116 pesos and 55 centavos para po ini sa pro-seminaryo. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa satuyang tada program. Anakolekta niyato kanakaaging bulan kining Abril hali sa tada canisters igwang total na 52,663 pesos. Mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini. Ngunyan na bulan kan Mayo. Sa giraray, an sa indong pagtada, mapapaduman sa mga proyekto asin programa kan Paris Commission on Social Concerns sa lado kan edukasyon, salud, asin disaster risk reduction. Siringman, available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maut po magbakal, magdulok na lang po sa mga tawo sa likod o sa opisina. Asin maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 3,700 pesos, 3,000 pesos, duwang 1,000 pesos, apat na 500 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 10,660 pesos and 15 centavos. Hali ke Boy and Girly Mirabuna and family and Engineer Ben Mirabuna, 5,000 pesos. Kimeli Marticio and family, 2,000 pesos. Asin sa Reginaldo family, 500 pesos. Diyos mabalus po. Duwang bagay lang po na idadagdag ko, enot sa gabos. Salamat po sa suporta nindo. Itong second collection tapo ngunyan sa last Sunday, gabos po ito para sa mga seminarista. Today is World Day of Prayer for Vocations.
Nagdadanay po kitang nagsusuporta sa mga bukasyon, sa pangadji, sa finances, sa moral na support sa indang pagtalubo. Ito pong last week, sa gabus po itong tulong seminaryo ta, pero ining this week po na second collection, exclusive po ini para sa mga SPFY, Spiritual and Pastoral Formation. Iyo po ini suna sa tahaw, kan theology, so sabi ta po bagang pinapaluwas ngo na, tangani mag-isip-isip, pero bako man pong luwason, dahil yaon sinda sa laog kan formation, pinapa-experience lang ang buhay sa luwas. Pero seminarista po sinda. Sa ngunyan, ang mga SPFY ta po, yaon sa laog kan 30-day retreat duman sa Novaliches, katahawan na po sinda kan 30 dias. Ikadua po, ang obispo po kan Legazpi, tinutugutan kitang magkomunyon in two methods, communion by the hand and by the tongue. Pag ma-communion po kita by the hand, pakitaas-taas man po, tanganing day kami mataunin hababaon. Dangan pag communion by the tongue, pakiluwas po ang tongue. Ano po, pag yaon po sa laogan tongue, tapos sarado ang ngimot, nadidilaan po ang kamot mi. Makasupog po sa masunod na ma-communion. Kaya, if you prefer communion by the tongue, please open your mouth and put out your tongue. Mapangadji po kita ngunyan para sa satuyang mga ina. Today is Mother's Day and we would like to celebrate them for everything that they do for us. Itong mga yaon pa asin mga nainot na sa ikaduwang buhay. May we invite the mothers who are present in this Mass to please stand. Asin sa mga ina na nagsusunod sa tuya sa live stream, kasabay po kamo sa pangadji na ini. Let us pray. Loving God, as a mother gives life and nourishment to her children, so you give life and care for your church. Bless these women as we celebrate this day in their honor. May they be strengthened as Christian mothers. Let the example of their faith and love shine forth in the home. Grant that we, their sons and daughters, may honor and appreciate them with a spirit of respect. May the example of Mary, Mother of Jesus, inspire these mothers to live their vocation as Christian mothers and call their children to faith. Guide and protect them in challenging times and help them continue to trust in you all the days of their life. Grant this through Christ our Lord. Amen. Happy Mother's Day po. Palakpakantaan sa tuyang mga ina. The Lord be with you. And with your spirit. Please all stand. May God bless you. The name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Tapos na ang satuyang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.